Dara ang first bono lengka hamjakha do. Ang bwrwi kaijaknai jani first love ta ang bono. Kani ani bwrwi bohok toi paikha ta. By mistake mo ta, by mistake bohok toi paikha ta. Mane norok kaijak swkano mane abai derai thangkha ta, hai ta? Derai thang, derai thangkha hwnkhe ba. Ani bwrwi hwngo. Nwng khibiya le ang liya nono yakai kwlang thangsinai hwnkhe ba, hwnkhe ang sai sai chwng hor tokha ta, nwng aswk bwsano se maya khaimani ang sai sai chwng suicide khaimani hor rokha ta. Bo omo hospital o rugi rok wngwi sawi ekoro thangha. Bo se da acting phunukha ta bo ano. Killa o, Killa auto station o ya de, Killa bazar o. Alka chwla bai se bono naituk manai se hwnkhe ang bwswk dukho wngma kalaha, aboni pore ang ani amano se bokhorok tor, boni bwkrajwkno se bokhorok tor saro ekorok se bu ekorok tongkho khe, hwnkhe dara ang tak jora o alka bwrwi no pa narak liya ta jora. Ang to daily dino tin bar injection rok, ani dehorni khotini bang injection nai ma tong painkiller. Baba nwng tani daily injection na na ba hiya no ho. Hwnkhe ba aphu ang ni amani bang se khe mang se ang bai khe thangsinai ba alon daily nai ma tong ani jora. Hwnkhe ang aphu ang thwibai pha nwng ang jera ani story naidi ani bwsano ma hwnjaka. Ani ma ang thwiya kwchwkani kaisa story pha bo jera khali pha nailang se ma hwnjaka. Kubui hamjakmao baksa borok thwi thango, o kok le kubuino. Abo kahai khoroksa takhuk chwngno saka, bo sikla jora khoroksa bwrwi bai hamjak tongphuru, a bwrwi bai intimate wnglaikha. Yagulo bwrwi pregnant wngkha, a bagwi bwrwi jolijagwi o chwlano saka, "Ang kajiya swkang o chwrai bwsa narwkya khibinai." Haiphano chwla saka, "Ang nwng bai khwnano kajaknai, teibo chini puilani bwsano khibiya." Chwla abo kahai saka, but bwrwi chwrai bwsa narwkna gosiliya wngwi paithago a chwla sago kerosene buli thwina naikha. Tangwi chini puilani bwsano khibinai hwnwi, but a kerosene ni hor sago nangwi chwlani sak baksa jaga khamwi skin nosto wngkha. Aboni yagulo borok kubui hamjakmano bisas khaiwi kaijagwi cheraibo narwk laikha. Phiyaba tabuk hinkhe bwrwi o chwlano sak khamjak skin nosto hwnwi breakup eba yakarwibo kwlangkha. Phaidi hinkhe chwng tini o story no kaham khe khwnai sai manlaino, kubui puilani hamjakmao borok bahai khe derawi thang, abono kaham khe khwnai sai manlaino. Belai khe uansukmung swrwngmung tongo o video jaga, a bagwi A Secret Life Diary channel no paithak jora kaham khe naidi buji manai. Hinkhe bai borok ang norokno swkango ani last video rogo saka Rummy Circle app ni kok. Ang belaino o app no chajago tei tabuk kaham kheno Rummy thwngna rwngkha tei kwbangma prize rokbo mankha. So ang norokno sai khwna rwna muchungo Rummy Circle phirok phaikhe kwbangma offers tei reward tubuwi. O app belaino safe tei 100% legal gaming app, nini skill phunukna bagwi norok o jaga Rummy thwngwi rang aji mano. Rummy Circle belaino safe and secure, o jaga tongo 1 crore ni se kwbang active player. So nwng Rummy thwngna rwngkhe direct thwngwi rang ajidi, jodi rwngya hinkhe practice game thwngwi swrwngwi rang aji mano. Rummy Circle o deposit khaina belaino kwlai, Paytm, PhonePe, credit and debit card jephuru phano deposit khai mano. Tei nini first deposit o welcome bonus 2000 jora manwi nai. Rummy Circle o Rummy thwngnai belaino kwlai tei abo phone bai bo thwngwi mano, norok screen o nugwi tongkha na. So bai borok description box o link rijak, ayang tei habwi download khaidi. Tei norok register khaimani logi logi no welcome bonus 2000 jora manwi nai. Rummy thwngdi, rang ajidi. O game rang puisa bai kwtal jak, koida norok uansukwi babiwi sakni sakni risk bai thwngdi. Swkang sinimung sanai chwngno story rohornai chwlani mung Sungcha Jamatia, boyos 24, bini logisong bihikni mung Mongolpoti, boyos 24. Borokni bwsa khoroksa wngkha Francis Jamatia, boyos 5 bosor. Borokni kami Killa Makhu kami. Note, o story rohornai takhuk bwrwini bagwi hor nangwi tabuk belai sak hamya barijak, jephuru phano langma choi mano hwnwi saka. A bagwi o video abo ulo bini bwsala jephuru sikla sogwi a video no nugwi saimanthung bini ama babu tangwi kaklai bisingni kok khwnathung hinwi tini abo kaisa muituni mari swnamwi upload khaijakmani se. Phaidi hinkhe chwng tini Sungcha tei Mongolpotini Secret Life Diary no kaham khe khulugwi saimanlaino, tangwi tamo reason tongwi borok kaklaikha abo kaham khe khwnawi saimanlaino. Puila swkang chwla bai bwrwi dolrokni yangtwi siniwi number nalai kok salaikha. Abo haikhe khoroknwi kok salaimang borok bwkha manwi hamjakma halok eba relationship o tongkha. Khoroknwi sikla sikili hamjak tongma jora chwla bai bwrwi intimate wnglaikha eba tongkha chakha. A bagwi khoroknwi teibo bwkha manwi hamjak tongma jora permanent bo wng tongkha. Salsa bwrwi saimankha bo pregnant wngwi rikha hwnwi. A jora bwrwi bini chwlano malaiwi joto kok khulugwi sakha, "Ang pregnant wngkha, haiphano o bwsa chwraino ang narwkya khibinai, tangwi hinkhai tabuk rogo lachima singsa ulo kaijak paiwi bwsa khwlainai." Bwrwini atwi kokno khwnai chwla sakha, "Abo chini puilani bwsa, ang khibina muchungya, nangkhai ang tabukno nwng bai kaijaknai, haiphano chini bwsano khibiya." A jora bwrwi teisa sakha, "Nwng bwsa khibina gosiya hinkhe tongdi, ang nono yakarwi breakup khainai, teibo o chwrai eba bwsa narwkya," bwrwi jolijagwi sakha. Bwrwini amswk thamchi tei jolijakmano nugwi chwla saka, "Nwng bomo kahai bwrwi, amswk nijini bwsano sudu maya kwrwi khibina kok sai tong. Nwng jodi ano break up eba yakarwi thanai tei bwsa khibinai hinkhe nwng tei ano kwthang nukglak, teibo ani bwsano ang le khibina muchungya." Chwla abo kahai thamchi tension kajagwi sago kerosene bului match eba hor sago phwnangwi thwina naikha chwla. Atwi jora nokni borok joto dol khe a chwlani sago hor bwtharwi bono sakham nogo eba hospital o twlangwi admission khaikha. Aphuru chwlani joto sak khamliya, baksa jaga khamkha, baksa jaga khamliya, mane baksa jaga skin nosto wngkha o chwlani sago. Atwi kheno chwlani sak thik wngte wngte 1 month eba 1 mas jora nangkha. Aboni 1 mas yagulo hinkhe chwla o bwrwino saka, "Nwngle ano hamjakliya, chini bwsabo narwkya hinkhe nwng ano kakna khe kagwi kwlang sidi." A jora bwrwi kabwi o chwlano saka, "Ang nono se hamjago, nwng baino tongsinai, kunu dino nono yakarya eba kakya." Chwla bai bwrwi abo haikhe bujilaima bisingtwi borok khoroknwino kaijakha tei ulo cheraibo achaikha eba cherai narwklaikha tabukni borokni bwsa Francis Jamatia. Abo haikhe bihik bwsai khoroknwi tei logi bwsa khoroksano twi borok kwdwkma sal jora tongma ulo bwrwi bini bwsai eba o chwlano khogwi alka chwlarok bai hamjak tongkha. A bagwi bwrwi tabuk hinkhe bini bwsaino sak khamjak eba skin nosto wngjak hwnwi sak nangliya bwsaino, plus sakni bwsano bo care khaiya, sak nangya khe tongkha bwrwi. Tangwi hinkhe bwrwini alka chwla tongmani bagwi. Atwi khe bihik bwsai salbrum khetek metek kok banglaimang paithago bwrwi eba bihik bini bwsaino sak khamjak hwnwi tei bwsano bo khibiwi yakar kwlangkha tei kiphilliya bihik. A bagwi a sal a jorani simi bwsai daily hopung sabung kapmang tabuk 1 year 5 month complete wngkha borok breakup wngmani. Haiphano bini bihikno tabukbo pogwi manjakya o chwla eba bwsai. Abo haikheno bini bwsalano cheraini simi naikolwi pori riwi tubumang tabuk kok man riwi kha serikha. Atwi jora bwsala bini buphano kok swngo, tangwi aswk bithi cha, tangwi aswk injection rimang tong, bini ama boro thang tangwi phailiya, bwsala abo kahai buphano kok swngo. Haiphano bupha bwkha dukhu nangjagwi bwsalano joto kubui kok saimaya, kok pherwi rok sana nango. Abo kahai jora o chwla eba bupha waisa wuisu bwkhao uansugo alka bwrwi kwtal da namani chano abo kahai rok. Phiyaba o chwla alka bwrwi naliya, tamoni hinkhe alka bwrwi nakha hinkhe olo ani bwsa o buma kwtal bai jai khaijak glak, nini ani hwnwi sak nangya khaijaknai, ani bwsa belai kosto wngnai. Chwla eba bupha abo kahai bwkhao uansugwi kebo bwrwino bihik swnamwi naliya. Tei tabuk hinkhe bini sak soribo twrwk twrwk teibo hamya bari phaima bagwi chwla daily bwsano nasigwi kabo, ang tei ani bwsa bai ma tong glak. Tini khwna phano thwi thang mano. A bagwi ang thwiya swkang ani kubui kothomano sawi kwlangkhe ulo ani bwsa torwi phano bini ama tei babu chwng agi tangwi kaklai chini kubui kothomano khwnai bujithung hwnwi o chwla tini bini story chwngno share khaikha. Tei joto sikla siklino bini bwkhani kok kwcharkha. Ang hamya mistake chaya khajama kahai nor kebo ta wngdi ta khaidi, abo wngkha kebono hamjagwi eba hamjakma borokni bagwi life no nosto ta khaidi. Tini ang bo ani kubui hamjakmano mana bagwi sak sak kerosene bului hor khamya hinkhai ani life alka jaga wngkhamu. Haiphano ani mistake abono ang o bwrwino hamjakma bagwi ani sak saichung kerosene bului hor phwnangmani abono ani kotor mistake. A bagwi ang jotono sana muchungo hamjakmao please norok kebo ang kahai bujiya sujiya atwi hamya samung ta khaidi. Tamoni hinkhai ang tabuk ani sori bai bwswk kosto wngwi tong abo kebo buji glak. Abono ang jotono sana muchungo ani bwkhani kok. Norok hinkhai o chwla eba takhukni story no kaham khe khwnai mankhwna, phaidi chwng tabuk o chwlani khuktwi kaham khe khwnai sai manlaino bini dukhuni kok. Hwnkhe abono mwnai tabuk nini nogo khe sabo sabo tong? Ani ama babu ang kaisa kabo, ang to ani ang saichung se hor kaha, hwnkhe ang to bwswk din thangnai thwinai ang to samaliya bwle. Ang to hor boni bang kha, khe ba ang to bophuru thangnai soknai samaliya, boni bangwi bwsani mwkhang naiwi thang tong khe ba daily mui to ma mawi nono hai khe waisa waisa thwiya swkani bani story sai kwlang thai sini uansukma tongkha jara. Mane ulo phano nini cherai torwi thang khe mane bini babuni kahini ta na. Ani babuni kahani pa siring siring ma tongjak jara. Aini ang ani love story no share khaimani jara. Da kong khe mwnai ni mung khe tamo khe sagra di. Ani mung khe Sungsa hwnjak dara, ni ani mung ani recording khaima rw pura khwna rw si rw si dara, ang no pura si chajak tong si dara. Wngkha bumung tamo Sungsa Debbarma? Sungsa Jamatia. Sungsa Jamatia, hwnkhe nini kami khe? Mo Killa kami khe pura clear khe dara sai rw si Makhu kami khe. Do, thik ase, mwnai khe dabo nwng nini life story, nini kahini khe sai khwna rw, bahai bahai tamo wngkha. Puila ni simi khwnai ni dara, dara ang first bono lengka hamjakha do. Ang bwrwi kaijaknai jani first love ta ang bono. Hwnkhe bono Ano swngrwk ang nukhung khanai hwnwi ang kaijak khe ang boni bangwi lekha pora rok yakai rok khe ang college kawan bata ta 2 bosorni pore. Oh, nwng college kakha? College kawan bata te 2 year pore khe ang college kakha mo ta. Oh, hwnkhe? Hwnkhe ang boni bangwi lekha rok khe ani ama baba tono ang bono lwngka hamjak khe boni bangwi ang yakai rok kha ta. Hwnkhe ani ama baba toro to ano mwlwngka maya khai hwnkhe ba nono kai rwsnai o bo kaijak khe ani bwrwi bohok toi paikha ta. By mistake mo ta, by mistake bohok toi paikha ta. First love le. Bujikha mane khai abo hai ta. Mane norok kaijak swkano mane abo hai derai thangkha ta hai ta. Derai thang, derai thangkha hwnkhe ba. Derai thangkha pore hwnkhe ba jemani wngkha do, hwnkhe ba jemani khibiliya hin ang bono hwnka to chwrai do, chwng mani kaijak kaijak bwsano alaikhe bwsano party khailiya hin hwnkha. Hwnkhe ang boni bangwi khibiliya do, hwnkhe khe ani bwrwi hwngo, nwng khibiya le ang liya nono yakai kwlang thangsinai hwnkhe ba, hwnkhe ang saichung saichung hor rwkha ta nwng aswk bwsano se maya khaimaliya ang saichung saichung suicide khaimani hor rwkha ta. Hwnkhe ano yakai thang hospital mas kaisa pore ang wngkha ta hospital o mas kaisa hospital last kwlai baikha ta. Hwnkhe ang bono hospital kwlai kha nini ang haya wngkha nwng ano yakai kwlangnai khe bo yakai kwlang khe bwrwi ano kawi sakha ta ang nono yakai ya hin. Hwnkhe bo last ni o ta 2018 rogo bo omo rok wngnai ta. Bo omo hospital o rugi rok wngwi sawi ekoro thangha. Bo se da acting phunukha ta bo ano. Mane bo se kakna bagwi da? Kakna bagwi acting phunuk bo se horni kwmajak do, bo se right to ani nogo ni do. Bo se ang horni, horni naituk la kha ta bono lwngka ni phone rok switch off rok khaina kha ta. Ani dol rok no ang bebak phone khai biyang bwsamo se hor kuthukma o naituk naima se. Killa o, Killa o station o ya de Killa bazar o. Alka chwla bai se bono naituk manai se hwnkhe ang bwswk dukho ma kala ha, aboni pore ang sapta kaisa jengmani wngkha do, ang accept khaiwi na omo se ano haliya hin kagwi kaksok pai hwnkhe ang tei tang khai sinai ba. Naliya hin soi tong hwnkhe ano. Ma kajal khe bo se ani ama, ani ama ya de. Ani ama no se bokhorok tor, boni bwkrajwk no se bokhorok tor tharo ekorok se bu ekorok tong kho khe chwng accept khailai tong kho hai khe sani hamjagwi se ani ama baba turo hamjak tong kha ta bono. Bo se ani ama babu toro bwkrajwk no bokhorok tor tharo thwi phai re khe bujak oro ani ama babu toro ani kok nawi se bujak khe bujak tong sik ama chwng le bwhajwk bai se ama toro no accept khailai tong. Ani ama toro kawi bwhajwk bai bokhorok tor tharo khe kawi kha joma khe tongjak kha. Aswk khe se ma tongjak. Hwnkhe dara ang tak jora o alka bwrwi na pa narak le ta jora. Mane nwng bo bini bagwi je kerosene boni sokma bagwi ta? Hwnkhe narak le ta dara hwnkhe ang tak koni ko alka na phi hwnkhe ya de. Nini bwsa ani bwsa maya phai phi nai ya de. Hwnkhe ani ba na sai tani mano ta? Hwnkhe ba narak le ta dara bwsano ta ang lwngka hajak le. Hwnkhe narak le hwnkhe ba hwnkhe taka okhni tak re re tak ni tak to tak re re si viral o YouTube ro dance roma ro viral okhni nuk tong hwnkhe ba. Ta viral sabo wng tong? Ani bwrwi viral wng tong. Oh, mane abo nini bwrwi ta viral wng tong, mane bomo hai. Oi, ro ya de. Durga Puja ni rogo oro rok ang nono horo WhatsApp bigi ro ya de ra. Oh, yung mwsajak nan rohormani. Botrok wngkhe tei kaisa YouTube channel rogo tong ta dara. Oh, abo nini bwrwi da? Hwnkhe ba khe dukho wngwi ma kaja ha kha dara. Oh, tar mane khe nono abo khe nono yakar kwlama ulo phano bo alka chwla bai abo khe tongwi tongo amtwi ta. Tabuk hwnkhe ba, hwnkhe ang to dara. Muitu kwrwi khe ta. Hwnkhe ba dara ang to bophuru thwinai thangnai samali ang to hor khanjak bwle. Ang to daily dino tin bar injection rok, ani dehorni khotini bang injection nai ma tong painkiller. Hwnkhe ba ani bwsa si tong baba tana si sokdi baba nwng thwinai kha rok ani chwrai hoi tong da. Baba nwng thwi khe lang tang khai sinai bai ani chwrai omo 5 bosor ba kai to tongjak ta. Baba nwng 5.5 bosor hwnkhe ano nuk tong ta ani chwrai. Baba nwng tani daily injection na na ba hi ano ho. Hwnkhe aphu ang ni ama ni bang se khe mang se ang bai khe thang sinai ba alo daily sinai ma tong ani chwrai. Hwnkhe ang aphu ang thwi bai pha nwng ang jera ani story nai di ani bwsano ma hojak kha. Ani ma ang thwiya khe sakani kaisa story pha bo jera khali pha nailang se ma hojak kha. Boni bangwi aswk ang sabi dara ani ang bono rwkhe nono ma sajak dara ang je khoimano khwna rwi bo nai je bo jera pha de wansuk buji nono. Oh, abono ang bo nwng chwngno onek bar contact khaikha, hwnkhe chwngbo thik mote nono time ri manya bwla. Tamo khe chini bo abo nini khe swkang bo bui rohornai tongo. Dada, o dada. Sorry. Ang naitukla, bono kawi lengkha naituk bosi. Dukho ma khe alka chwla bai se gari o khe bono naituk mai bi he. Khe ang ma kala ta dada. Mane khe hingke jeng mane khe ang kabai pore bono swngo, o doro, o bwrwi nano aswk da ano lekha ang nono kwkha naliya wngwi buini bwskango mela borok bwskango ano ho ata. O, nini bwrwi nono hino? Ano ang nono hai kwkha no ang tei naliya, ang nono tei chajakliya wngwi bo ano ho nangkha. Hingke ang ma kala nangkha no, hingke jeng mane kha, oma pore, jerokhe boni guardian no toi. Jerokhe soina phaiya bo chwraino bo jero maya khailiya, bwsano bo naliya ang khibi kwlang thangkhe ang bwsano palai tole kharo phwrwng hai khe tongjak kha. Hwnkhe tabuk je nini bwrwini buma bupha bini family khe nono kuno bini chamri kha hwnwi eba bosongni bagwi maya rok nangwi nono kuno phone rok da khai kok da saphai? Koi khailiya ano hai khe ang lekha rok phwrwng hai kwrwng khe ma tongjak hai khe. O, hwnkhe o nini chwraino bo bongni bwrwini family kebo kunu naliya? Koi naliya khe ang lekha rok phwrwngya khe ano, ang to bwswk din thangnai samaliya bai khe bwsano jero pha si khasi lang se ani baba ni khasi bono story kaisa sai kwlang muchuk kha. Hwnkhe mwnaini khe tabuk je a kerosene bulwi je sak abo hinmani mane tam tam rok sak khamkha mane tam tam dukhu mankha. Ani baisa yak tei kaisa dera bwsa kaisa dera khe ang tak je hai khe dino injection charkhan charkhan painkiller mana ta. Hwnkhe abo riya khe hwnkhe ang dara ta ang nwng bai kok sai twi tabo. Tini ni chi rugi wngwi lungwi tongo, lungtwtwi se nono sai ma tongo, aswk dukhu se wng tongo. Bono daily twi mui twi mai tongkhe ani loge rok bai ma malai khe ang sasajak ta. Ni bwkhwi yak alka chwla bai nugwi sogwi sajak kha, ang dukhu wngwi ma ma kha ta. Ang khe ala tak phas bono hajak tongkho khe ba. Abono. Haini bagwi bwsala pa jero ang thwi pai pa. Mwnglak twi ma wngkha. Hwnkhe tabuk khe nini bwrwi teisa nwng bai phaina rok da muchung na kuno call rok da khai? Dada, ang phaio hinwi pha nama pha se nathok liya, tamo khe ang na khe bwsano bo maya se khai liya ang de. Mane khe nwng ta accept khai man liya da na? Kaisa tok khe dara ang to boni giyan aiya ni kha ya khe giyan kwchang kwchang khe phirok khe tang to nanai chong tong te dara bwkha bisi. Boni bagwi ang tak jora alka bwrwi no nanai khe to ang nama bwsa khe nang sok pha nanai khe nama te. Bono. Bani boni giyan no de teisa phirok bo oi de wansugwi de phaino mane ang naising tong kho te dara je mane ang miliya khe te je bo bai kak mani. Hingke ang kha logwi tongjak jaga waisa waisa le hamai nai bo ang thwiya ko swkang bono ang kha logwi ma tongjak kha dada. Tabuk nwng mane buino tamo kunu kok kwchar hwnwi muchung nini bwkhani kok rok. Bo ang hai khe le first love rok wngwi boni bagwi le boni o bwrwi first love ni bagwi le sai sai dehor kosto le tang se ang hai khe le sane buja se bwrwi nono hamjak tong phano. Boni bagwi le dehor no le kosto ta khai di, ang hai khe jeno thwiya ang khe le bui ma pai ni. Thwiya khe to yok thango, thwiya ang khe ang hai khe bui ma pai khe mwta. Bwsa rok bai jero rok baba nwng tani kha rok hin swngjak doro ya ang khe mwta. Ang ta swngjak nong ya ta bwsa bai. Baba nwng tani hai khe kha rok ya ang swngjak khe dukhu ma tong ta. Mane nwng khe jeta nini mwnai song, mane jeta chwrai rok nwng bono sana muchungo ta amtwi ta. Mane ang se ani hamjakmani bagwi abo hai mistake khai khiba sak sakni bagwi mane dera rwkha. Jate norok ang pa dera ta ani tete rok pa takni chwrai rok pa bo bugi nai ya de. Hingke borokni bang pa ang kisa message rok muchung borok to first love pa ang ne borokni bang do. Kaba borok pa tang lang tong ta. Aswk daiti borokni decision no aswk ta nung sidi ta. Mane je kono samung khaina se onek wansugwi samung khaidi abo hai ta. Wansugwi samung khaidi ta. Ang to khoroksa borok wansuk liya. Lekha pora ya kaisa khe khaibai ba. Borok bangma wansuk lekha no ta ya kawi success wng thanglang swk ta. Jodi ta kon kok mwnai nwng bo jodi amo hai jora o kerosene buli sak nosto mane amo hai problem wngya khe nwng bo tabuk nini life bo alka wng thango mo he da. Alka wng thang ang success khoroksa borok wngkha mo ta. So bayap rok, description box o link rijak, ayang tei habwi download khaidi. Tei norok register khaimani logi logi no welcome bonus 2000 jora manwi nai. Rami thwngdi, rang ajidi.